Kum sunga report form hi kisem chai nai jep lou ahi. Kum lui, tu kum a ding sese chu 31 a kiphong ding ahi na. Hia chu alou thei lou ahi jeh chu. Ai pi le, pau khat neu ta diu. Ai. Kum kon na bon ta ve. Tua hi. Tua hi. Kum kon. Mei oi bang nge nge. Space li ma tu ni tu na tu na. Ai le. Tua hi report na. Nai na pen. Tulai a sei tu dinga chu. Tulai incident dinga chu. Pen pen a. Ithei to ka kan sei diu ahi. Ai le. Christmas committee lang ho a um in, chairman pa um in, nute chairman um na, tuna chairperson ni um na e. Local lang a jong um in, chair ho um sao sao ni, KC han lang koi koi jong um sao sao ni. Ai le, Hanga hi, tu chunga Christmas program ding hi, Christmas committee khut. Chuteng le department ho jouse khut a kona Christmas hi tohgon kisem ahin. Hiche dinga hi thingtan ding ahung kisei in. Christmas committee hon, Christmas le local hon committee nei uva thingtan ding hi khanglai hon gon le. Khanglai ho kinat hi. Agong a Christmas te le local langa agoi kit le. Numei ho chu thing dem kit le thing apo nga lou diu va chu thingtan a kiche lo kit ahin. Hichea hi. Aboi a boi jeng pate kiti le pate chu nia chu tam chu tam na. Ahile, mi pa hi che hi ga chu kisu a. Pau lo. Tu kal le, a kha je ta lou ding. Ka jong kha ta lou ding, pasal kha te ni. Ma. Chem hi, thing ka po ding tai ka si jot di va hi le. Lampi a hi, mun khat na hi, waiting shed ti dan deu khat na hi. Wa hau hin, a chem hi a ga koi pa. Um dan ding nei kya ka man chem ga koi pa nge ti lou lou mai thei ti. Alle. Alu le. Mi gate a kithei dom thei, thei cha dom thei che mi gate ka kisu to. Ai lai thei chu ka le kimu lou. Aman jong a JCB ta a va. A va thei. Cha pa na hi chu chan ko hi, chu lai ding sa si se a va nam ke. Anung chu kihon ka hol u le. Chem chu la kimu lou. A phone number nei la kilou, call ji la um lou. Ta chu. Tu chan a hi gam dap ma hi a lung kho lou am na lai. Ai chu ya chu. A le chem hi. A hin lai thusim ho hi. Lu hau ko ma hi report ka ga bol sa. Man thei tah ahi ti chu. A chem hi. Thunung tah. Thing khat i sat le thing hi jeng. Mau hi lou. Song i sat kha jong le thing hi kit ta lou. Song hi jeng. I sat sat chu a sat kha ni. Hi chan a chu thu ngai ni. A le hi hoilai a na ga la ham i ti le. A thu hi chau ta, hoi ta kikhul a. Ama hi hoi ta. A thu hi kila a kihoulim pi hi. A le khaupi jang a ama na gun ta a. Ni khat lam lhung kei a hi aga boipi a. Hiche hi ahung kipo. A kung jong a sem. Hoi ta tha a kisem doh ahin. A le chu chu lampi gamla a chun a chena kha lou ahi jeh jong hin ka amang tan. A thi ding la het sai ta long kho lou tu chan a um in. Eihon sai ne ne avang va hi lungthim i kichol lou a, bi thei lou a, lungthim i kap ahi ti hi. Timothy na sei ahi. Ai chia tu, na, nang an pa hau na tu la ko ha ai chu, sa chu Timothy i ti le, ngai jo hi chu le. Ai le, hiche hi, Themgao pa hin, aman hi, Hol jong leng hin, i mu diu ham, ti ama hin vision a nei chu. Na khut ga dom o, Sir Joel. Ama hi themgao khat ahin na. Joel themgao tah. Tia chu, Sir Joel hin. Khosunga jong i mu jou diu ahi, ati jeh a chu. A khanglai ho, lamkaina thingtan ding chu khanglai ho, kana tam kha lou jeh u chun. Pau hi hung kon kha e Timothy. Ama hung kha tah jeh a chu khut soya hi a chem hin accident a tua a long kho lou a mai ta. Chea chu da um a kisan chairman khat hin na dol a kei chem chona ding chu 50 pang hin ka tin na pau. Timothy. Ale, tua hi Christmas chairman pa hin, KSU chairman, chuteng le KCN chairperson nu ahin, chuteng le abana GMS chairman, na, ban le houbung a local langa 50, 50, 50 plus, ijat ka 50 ni. 100 ahi tai. 150. Ahina dinga chu. Abona mi jouse, nam len nam neo khen nam lou. Gentile Juda um talou. Abona hi entry. Timothy thot ijat na ham ama. Timothy namdetna. Thot khat na mang jing. Nang hi sang na. Enge. Hicha hi. Tua hi 100 i nei. 50, 50, 100. 200 i nei tai. Ijat nai chot. 600. 600 ahile, 400 avat in, GMS chairman pa in itobang o nei am. Tua hi, tua admission fee, Khaopijang a admit bolna dinga chu 600 ahin. Tule tua existing balance kinei chu 200 ahin. 100 anei a, tua 100 chu kipe, kei koma 50, upa pu koma 50. Okay. Nang na che jing ngai chu. Na, nang, kei chu asei a ka che, kei chu asei a ka pan chu. Ale. Enge, kipa me khut beng te. Na ka chu in don jou nang jong. Tua hi, Timothy, i thei talou ding ahin. Na cha chu koi lang. Kipa me, ka kap min, na pu kap min jong. 100 ei toh pe kin na. Hiche a chu, themgao pa Sir Joel, ama hi set toh la pang ding. Galau le, kipa um te in. Nang jong na che ding. Chibai nan bol ding ngai te. Na kijot le le ngai te. No. Sorry, song. Song. Hey, abana hung kile kit hon in lang. Koi, hey, anungai to mi hung hung nai lou. Abana la hin ding kit hon in lang. Abana hi, kanu lampa, nga ngamin. Ama hi, ngai khun, 100 hin kila kit in tin, nang na pan nai lou, ti chu na ji le le. Chibai bol lou chu la. Chibai na bol nai lou chu, na khut lang khan na khut. Ele, nang na khut. Abana, Christmas Committee Chairman pa koma, Golang Timothy, 200 na kila kila pan. Ani jui sa jel. Ele, kipa um ya jui. Abana, lang hung ki hamin lang. Tuhin, themgao Sir Joel, nangin asum hi thop peh ta. Na thop ding nan sim ding, ijat i nei uvam. Koi ta, koi ta, koi ta. Hung thop in lang, hung thop tup chet in lang, tua hi Timothy nan kisim ding, ijat tham, tua hi ijat i hol be ham ti hi. Ngai lai hi. Gamdai noiya, thoh lou, chempong. I it nau le i pohnat nau, i kunpi jing chu. Tuni in lungman ahilou le, lutan ban pan hi jong le. Thei kham kham a sum hung kipu chu. I custom dungjuiya chu, Sir Joel in hin thop pon tin, nangin hin sim in lang, San thei do hi tam. Hi nai lou ham ti hi. Thu bu thu tan nai lou ding. KCK te a vat na lai chu. Vat na lai. Vat di. Hoi te nin simu. 700. 700 hin, chem chu. 900. 900 ahin. Akung siam man jong chu, tha lut na lut. 700. Tua hi, abana, tua hi. Langa khu na che kit hon ding, KCK mina, hiche a hi na ka che hon ding, na ka la kit hon ding. Che hon na le. Na khop jeng thei lou ve, thim gao a khop kai kha hi. Nang jong, ale sat jong na nei nu ham. Na kilet nam. Kai thao thum na ta. Kipa um e, na. Kipa um in. I kingailut nau, vetsahna hin. Tuhau jong, atom ngai mama jeng hiche niang chu. Adih din khanglai lang ho kinimo ahi, kiti le.